maconok hangu matu debata sadarion hari Kamis 12 November 2020. Yeremia sada ayat 10. Idama hupabakit dosa darion mangaranapi akka bangso dohot akka harajaon lau mangurati dohot maniappon mangago dohot mangaloha paulihon dohot manuan. Hupabakit doho molonunga dipabakit Jahoba jolmai gawe ula-ulana dang adong na bolas mangabatisa marujahan tuhuaso ni Jahoba sendiri do pamiliton na tujolma na pinabakitna lapatanna dada ala ni hatauon ni jolmai ubahin dipilih Jahoba ibana alai ala na pinilit ni Jahoba do ibana ubahen na dipatau songonido na masa tu si Yeremia yang gosian hadirionna dang talup ibana gabi panurirang ai bajar dope ibana dang diboto ruhut ni pakkatayon. Yeremia sada ayat 6. Alai alanunga dipilit debata ibana gabe dijama ma pamanganna hira manulakkon hatani debata si hatahononna tutonga-tonga di bangsoi paddohan dipabakit martudu-tudu doi itu pelantikan manang pemberian kuasa marhitei di pasahat debata huaso tistu si Yeremia lau mangaranapi aka bangso dohot aka harajaon dada huaso ni si Yeremia huasoi alai huaso ni debata doi na di pasahat tu si Yeremia lau mangurati lapatanna mangupat sahat tu uratna asa unang tubuh bemuse songoni madosa dohot hajahatoni naing upatonna asa masohot disakapi debatado lau maniappon mangago dohot mangaloha hagogoon ni sibolis namar parbuehon ragam ni hajahatoni dungi bahenon nama haibaruon marhite na paulihon dohot manuan hasitongan dohot hatigorani marhite na makkajongjokon hatani debata nuaing hita nama na naing pararon ni debata laho patulusson sakap ni rohana dipabakit do hita lau marbarita nauli tunasa bangso songon parsuruon ni Tuhan Yesus tuak kasisean namandok laho mahamu podai hamuma saluhut bangso. Matius 20 ayat 10 sia. Ia poda si pasahaton ima barita haluaon na pinatupani Yesus Kristus. Haluaon na pinatupani Yesus ido manaluhon huaso ni portibion. Marhite hamamate dohot haheheonna ditaluhon subia ni hasianganon. Amin. Marende mamusehita sian bukwende nomor 127.
Lima renungan harian di hita Tuhan Yesus ma nasai toktong masu mangaramoti dohot mangaleon gugu di hita lau mangula suli ulauta horas